Gjörðu svo vel. Góðan daginn. Nú fer fram 77. fundur sveitarstjórnar Þingeyjarsveitar haldinn í Þingey. Fundinn sitja Gerður Sigtryggsdóttir, Knútur Emil Jónasson, Halldór Þorlákur Sigurðsson, Jóna Björg Hlöðversdóttir, Árni Pétur Hilmarsson, Ragnhildur Hólm Sigurðardóttir. Eyþór Kári Ingólfsson var fjarverandi, en í staðinn situr fundinn Anna Bragadóttir sem einnig ritar fundargerð. Arnór Benónýsson, Haraldur Bóasson og Margrét Hólm Valsdóttir. Nei, fyrirgeði, hún er ekki fyrirgeði, Anna Bragadóttir ritar fundargerð. Ég er einhver athugasemdir við fundarboð, svo er ekki. Nú ætlum ég að fá óskar til að bæta nokkrum liðum á dagskrá fundarins með afbrigðum. Afsakið. Þau ykkar sem geta samþykkt að taka fundargerð skipulagsnefndar frá því nú í morgun á dagskrá vinsamlegast gefið merki. Samþykkt samhljóða á þau ykkar sem geta samþykkt að taka fundargerðir atvinnueflingar Þingeyjarsveitar EHF á dagskrá með afbrigðum vinsamlegast gefið merki. Samþykkt samhljóða. Þau ykkar sem geta samþykkt að taka aðalfundarboð Nýsköpunar EHF á dagskrá með afbrigðum vinsamlegast gefið merki. Samþykkt samhljóða. Þau ykkar sem geta samþykkt að taka umsögnum 57. mál umhverfis orku og loftslagsráðuneytisins flýtingu innviða og einföldun regluverks á dagskrá með afbrigðum vinsamlegast gefið merki. Samþykkt samhljóða. Þau ykkar sem geta samþykkt að bæta liðnum ástand hitaveitu frá Reykjahlíð í Altagerði á dagskrá með afbrigðum vinsamlegast gefið merki. Samþykkt samhljóða. Þau ykkar sem geta samþykkt að bæta liðnum Stórutjarnarskóli, starfsemi Tjarna og starfstíma skóla á dagskrá með afbrigðum vinsamlegast gefið merki. Samþykkt samhljóða. Þau ykkar sem geta samþykkt að taka liðin reglur styrki til framboða við sveitarstjórnarkosningar á dagskrá með afbrigðum vinsamlegast gefið merki. Þið standið ykkur vel. Þau ykkar sem geta samþykkt að taka á dagskrá liðin Þingeyjarsveit tilkynningum fyrirhugaðar niðurfellingar af vegaskrá á dagskrá með afbrigðum vinsamlegast gefið merki. Samþykkt samhljóða. Þau ykkar sem geta samþykkt að taka liðin gerði í laugum eigandi óskar eftir stekkun á lóð á dagskrá með afbrigðum vinsamlegast gefið merki. Samþykkt samhljóða. Já, afsakið. Fyrsti liður á dagskrá fundarins er fundargerð tómstund- og menningarnefndar Þingeyjarsveitar. En fyrir sveitarstjórn liggur til staðfestingar fundargerð 29. fundar íþrótta- og tómstunda menningarnefndar frá 17. mars síðastliðnum. Fundargerðin er í 6 liðum og liður 2, 3, 4 og 5 þarfnast afgreiðslu sveitarstjórnar eru því hér sér liðir. Á fundinum var að öðru leyti fjallað málið Þingeyjarsveit hvati rafrænn frístundastyrkur. Það sem frístundastyrkur sveitarfélagsins er nú rafrænn og taka þurfa umræðum notkun hans utan sveitarfélagsins. Nefndin bókaði þannig að hún fól verkefnastjóra að hafa samband við félög sem var rætt á fundinum og gera samningu varðandi nýtingu frístundastyrks. Sá listi er ekki tæmandi og hægt að bæta fleiri félögum við eftir óskum. Erindi nr. 2, 3, 4 og 5 eru hér sérliðir á eftir og nefndin fjallaði einnig fundargerðir ungmennaráðs. Það sem verkefnastjóra æskulýðs, íþrótta- og tómstundamála var falið að rýna á kostnaðarmeta tillögur ungmennaráðs varðandi opnunartíma sundlaugar á laugum og leggja fyrir íþrótta- og tómstund- og menningarnefnd. Já, er þetta ekki sérliður líka? En nefndin bókaði allavega þannig að hún tók jákvætt í erindi ungmennaráðs og þakkar verkefnastjóra fyrir greinargóða yfirferð og nefndin hvetur sveitarstjórn til þess að lengja opnunartíma sundlaugar á laugum til að mæta óskum nemenda sérstaklega á virkum dögum. Önnur mál á fundargerðarinnar koma hér fyrir sérliðir á dagskrá sveitarstjórnar. Þau ykkar sem geta samþykkt þessa staðfest þessa fundargerð svona að frátöldum þeim liðum vinsamlegast gefið merki. Og hún er staðfest. Næsti liður er fundargerð fræðslu- og velferðarnefndar Þingeyjarsveitar, fundur 34. fundur frá 19. mars.
og Ragnhildur ætlar að fara hér yfir fundargerðina. Þetta er bara snýta. Jú, takk, Oddviti. Heyrðu, já, fræðslu- og velferðarnefnd fundaði í Reykjahlíðaskóla á fimmtudaginn síðustu viku. Það var fundur númer 34. Það voru 5 mál á dagskrá og 1 verður tekið hérna fyrir sem sérstakt mál, það er Janusarverkefnið. Fyrsta mál á dagskrá voru gjaldskrár 2026 en það er einungis smá orðalag sem þarf að uppfæra og nefndin fól verkefnastjóra æskulýðs, tómstunda og menningarmála að koma með tillögu að uppfærðu skjali. Næsta mál var Janusarverkefni sem verður farið yfir hérna á eftir. Mál til kynningar voru Hannes Lárus Hjálmarsson, meistarinn í menntunarfræðum, kom og kynnti lokaverkefni sitt og það er sem sagt rannsókn og samstarf í grunnskóluna. Þetta er mjög áhugaverð rannsókn og hann sem sagt kynnti aðeins bara svona hvert hann er kominn þar, svaraði spurningum og svona. Þarf eitthvað að laga ljósi eða? Nei, bara svona það sjáist aðeins meira. Nú, já, ok. Svo stutt í annan endan. Já, akkurat. Fjórða mál á dagskrá, þá fór sviðsstjóri fjölskyldusviðs yfir helstu verkefni mánaðarins og 5. liður var að Huld skólastjóri Reykjahlíðaskóla fór yfir starf skólans frá áramótum og það var mjög greinargóð og skemmtileg yfirferð. Takk fyrir. Já, það er rétt. Þakkaði fyrir þetta, Ragnhildur. Vill einhver annar taka til máls fundargerðina? Ég hef ekki boðið neinum að taka til máls það sem hafa fundi. Svo er ekki þau ykkar sem geta staðfest þessa fundargerð vinsælski ummerki. Hún er hér með staðfest samhljóða. Næsti liður á dagskrá er fundargerð. Fyrir sveitarstjórn liggur til staðfestingar fundargerð annars fundars ungmennaráðs þingeyjarsveitar frá 12. mars síðastliðnum. Þar er einn liður sem þarfnast afgreiðslu sveitarstjórnar og hann er sérstakur liður á dagskrá fundarins. Ég ætla aðeins að renna yfir það sem ungmennaráð fjallaði En ungmennaráð kaus sér formann og varaformann, fyrsti liður var kosning formanns og varaformanns og fundarliðnum hafði verið frestað frá síðasta fundi og fundurinn bókar þannig að ungmennaráð óskar eftir að þessum liði erindisbréfsins verði breytt á þann veg að ekki séu kosnir formaður og varaformaður. Og svo fjallaði fundatíma með sveitarstjórn og óskaði eftir fundatíma 12. mars og það var mjög ánægjulegur fundur. Ungmennaráð fjallaði ungmennaþing og raddir ungs fólks, samtal við ráðamenn og einnig fjallaði ungmennaráð framtíðarskipulag og umgjörð félagsmiðstöð í Þingeyjarsveit. Undir önnur mál þá fjölluðu opnunartíma íþróttahús og það mál er sérliður hér á eftir. Mjög ánægjuleg fundargerð að fara yfir. Þau ykkar sem vill taka til máls þessa fundargerð. Svo er ekki þau ykkar sem geta staðfest þessa fundargerð vinsælast gefið merki. Hún er staðfest. Næsti liður á dagskráni er fundargerð skipulagsnefndar nr. 47 frá því í morgun. Fundargerðin er í 12 liðum og 2 og 10 þarfnast afgreiðslu sveitarstjórnar eru hér sérliðir á fundi. Það sem helst bar á góma skipulagsnefndar þetta skiptið voru merkjalýsingar og 2 óskum stækkun á lóð sem er hér að mál á eftir, umsókn byggingarleyfi fyrir geymsluskúr að Hraunvegi 8 þar sem nefndin ákvað að grenndarkynna áformin, umsókn byggingarheimild í Hraunkoti, stækkun á útihúsum og veturlega staðir fjarskiptastaur og bæjartjörn, umsókn byggingarheimild. Bæjartjörnir úr landi Stóratjarnarfirði þá sem ekki vita og þar var samþykkt grenndarkynning. Dæluhús í Helgavogi, breyting í íbúðarhúsnæði það sem skipulagsnefnd samþykkti að óska eftir umsögn HN og Náttúruverndarstofnunar
og að fengin í ákvæðri umsögn þeirra þá var byggingafulltrúa falið að annast vinnslu málsins. Liður nr. 8 var jarðkönnun í Reykjalíð sem var lögð fram til kynningar, minnisblað frá Eflu jarðkönnun vegna fyrirhugaðrar stækkunar núverandi íbúðasvæðis við Reykjalíð. En við vinnu aðalskipulags var meðal annars unnið með að við skipulagningu nýrrar byggðar yrði meðal annars byggt á sprungukortlagningu og áhættu mati. Og nefndin bókaði þannig að hún fól skipulagsfulltrúa að taka saman vinnuskjal með áherslum nefndarinnar og framtíðar þróun þéttbýlisins í Reykjalíð. Við fjölluðum einmitt einnig erindi frá Róshildi Jónsdóttur varðandi athugasemdir fyrirhugaða veglínu norðausturvegar og sveitarstjórn hafði áður bókað málið og skipulagsnefnd bókað þannig að hún vísar í þá bókun frá 12. mars síðastliðnum. Mál nr. 10 hér á dagskráni á eftir. Mál nr. 11 sérstaklega ánægjulegt sem umsókn framkvæmdaleyfi vegna nýju endurbyggingar á Bárðardalsveg vestri og það sem hún skipulagsnefnd felur skipulagsfulltrúa að gefa út framkvæmdaleyfi í samræmi við reglur þar Síðasti liður á dagskrá var grjótækja innviðingu, uppbyggingu innviða samkvæmt samþykktu deiliskipulagi og umsókn framkvæmdaleyfi það sem óskað eftir lagningu jarðstrengs og að setja niður salernisskám og skipulagsnefnd bókaráðum feli skipulagsfulltrúa að gefa út framkvæmdaleyfi fyrir nýju bílastæði og lagningu rafstrengs í samræmi við reglugerðir þar þegar samþykki landeiganda liggur fyrir og minnir á að sækja þarf byggingarheimild fyrir salernisskám ef honum ætlað að standa meir en 1 ár. Þetta verður auðvitað nánar birt í þessari fundargerð þó ég hafi farið yfir þetta kannski svolítið snart núna. Vill einhver taka til máls þessa fundargerð? Ekki nokkur. Þau sem geta staðfest þessa fundargerð að frátöldum þeim liðum sem eru hér til umræðu á eftir vinsamlegast geðmerki. Hún staðfest. Næsti liður á dagskrá eru hér atvinnuefling Þingeyjarsveitar fundargerðir. Fyrir sveitarstjórn liggja til staðfestingar fundargerðir atvinnueflingar Þingeyjarsveitar EHF. Vill einhver taka til máls undir þessum lið? Svo ekki. Þau sem geta staðfest þessar fundargerðir vinsamlegast geðmerki og þær eru staðfestar samhljóða. Þá komið að skýrslu sveitarstjóra, þar sem sveitarstjóri flytur skýrslu yfir sín helstu störf. Gerður, gjörðu svo vel. Já, oddviti og sveitarstjórnarfulltrúar. Ég ætla að stikla hérna á stóru svona yfir það sem að helst hefur verið á döfinni hjá okkur hér í stjórnsýslunni. Á fjármála- og stjórnsýslusviði hefur áherslan verið að vinna ársuppgjörið, klára undirbúning ársreiknings og koma því í hendur endurskoðanda. Því nú lokið og niðurstaðan að vænta í næsta mánuði. Þannig að við væntum þess að geta tekið fyrri umræðu ársreikning á seinni fundi aprílmánaðar. Nýr starfsmaður á umhverfis- og framkvæmdasviði Víðir Pétursson en hann hefur verið ráðinn í stöðu verkefnastjóra framkvæmda á Veitna. Þar áherslan lögð á undirbúning og skipulag framkvæmda ársins þessa dagana. Framkvæmdur í nýtt húsnæði fyrir leikskólann Tjarnaskjól í Stórutjarnaskóla eru hafnar og eru á áætlun. Útboð í endurnýjun á hluta þaksins á Stórutjarnaskóla lokið. 2 tilboð bárust en þau voru bæði það langt yfir kostnaðaráætlun að báðum var hafnað og unnið í lausn framhaldinu á því. Starfsmenn í áhaldahúsi hafa haft í nóg að snúast, ekki síst undanfarna daga vegna tíðra bilana við hitaveitunni í Mývatnssveit og síðan var kaldavatnslaust hér á Laugum í liðinni viku og hefur ekki fundist út hvað olli því. Frestur til að sækja starf slökkviliðsstjóra var framlengdur og rennur út á morgun 27. mars. 2 umsóknir bárust stöðu skólastjóra á Stórutjörnum. Annar umsækjandinn hæfur. Viðkomandi boðaður í viðtal á föstudaginn í þessari viku með mögnum
Hjördísi sviðstjóra og Ragnhildi sem að verður með fyrir hönd sveitastjórnar. Gengið verður frá framlengingu samninga skólaakstur. Sú vinna hefur verið og í gangi og stemt að því að henni ljúki fyrir páska. Flest allir bílstjórar eru samþykkir framlengingunni og það sama að segja foreldra sem hafa séð akstur síns barns til skóla vegna vegalengdar frá leið skólabíls sem að taka einnig jákvætt í framlengingu og eftir það ár þá möguleiki að bjóða verkefnið út aftur. Húsnæði sveitafélagsins í Kjarnálaugum nú tilbúið fyrir atvinnurekstur á sviði vellíðunar og heilsueflingar og áhugasamir hvattir til að festa sér pláss og þetta verið auglýst á heimasíðu sveitafélagsins og samfélagsmiðlum. Festa sér pláss og verða þar með þáttakendur í uppbyggingu kjarnans. Því miður fékkst ekki styrkur til þróunar og samþættingu heilbrigðis- og félagsþjónustu fyrir eldra fólk en sótt var í sjóð sértækra verkefna sóknaráætlunar fyrr á árinu. Við látum ekki deigan síga og höldum áfram að huga að bættri þjónustu fyrir eldri íbúa sveitafélagsins eins og meðal annars mun koma fram á fundinum hér á eftir. Enn eru málefni fiskþurrkunar Samherja á Laugum í brennidepli þar sem enn gæti lyktar og fráveituvatnsmengunar og reglulegt samráð haft við forstöðumann heilbrigðiseftirlits Norðurlands eystra og Samherja í þeim efnum. Við fengum góða heimsókn hingað á skrifstofuna frá Otto hjá Eimi þar sem hann kynnti fyrir okkur stöðu fjölmargra verkefna sem að Eimur með í vinnslu í samstarfi við sveitafélög og atvinnufyrirtæki á Norðurlandi. Sveitastjóri átti góðan fund með Hildi Gestsdóttur fornleifafræðingi stöðu vettvangsakademíunnar á Hofstöðum. Í framhaldinu fékkst fundur með menningar, nýsköpunar og háskólaráðherra þar sem vakin var athygli á því gríðar mikilvæga starfi sem á sviði fornleifarannsókna sem unnið hefur verið á Hofstöðum og mikilvægi þess að tryggja starfsemina til frambúðar. Kvenfélagið Hnjóskadal bauð sveitastjóra til skrafs og ráðagerða með íbúum gamla hálsreps fyrir stuttu. Fundurinn var afar ánægjulegur, eitt og annað sem íbúar vildu ræða, svo sem sorpmál, snjómostur og malarvegi sem eru sígilt svona ekki kannski bara umkvörtunarefni, heldur umræðuefni meðal íbúa. Sveitastjóri satt reglulegan fund með Elínu Aradóttur fyrir hönd Markaðsstofu Norðurlands og Mývatnsstofu framgang aðgerðaáætlunar í ferðaþjónustu. Nú stendur yfir íbúasamráð mögulega nýja áfangastaði í sveitafélaginu og hafa nú þegar borist nokkrar tillögur. Þróun gönguleiða annað verkefni í aðgerðaáætlunni en á síðasta ári voru skráðar 3 nýjar gönguleiðir í Þingeyjarsveit. Það er Þingmannaleið, Hálshnjúkur og Seljahjallagil. Í heild eru nú 9 gönguleiðir í Þingeyjarsveit skráðar hjá Markaðsstofu Norðurlands á norðurland.is og visitmývatn.is og þannig geta ferðaþjónustu aðilar tengt sig inn á þær upplýsingar og til þess að veita sínum gestum. Eitt af verkefnum aðgerðaáætlunar er að auka sýnileika þjónustu SSNE á sviði atvinnuráðgjafar almennt með viðvarandi reglulegri ráðgjöf til ferðaþjónustu aðila og þeirra sem vantar ráðgjöf við að koma hugmyndir sínum í framkvæmd. Fyrsti ráðgjafadagurinn var haldinn í Gíg 12. mars síðastliðinn og var ágætlega sóttur. Vel heppnuð vetrarhátíðar að baki og reiknaði með að gestir hafi verið 2000 manns. Í boði voru 40 viðburðir vítt og dreift sveitafélagið og var ákaflega vel að öllu staðið. Við þökkum Mývatnsstofu og þeim sem buðu upp á viðburði kærlega fyrir fjölbreytta og viðburðaríka hátíð. Norðurþing og Þingeyjarsveit stóðu fyrir veglegri móttöku fyrir eigendur Fish and Chips leik Mývatn í sjóminnasafninu á Húsavík þann 4. mars síðastliðinn í tilefni af glæsilegum sigri fyrirtækisins í alþjóðlegri veitingakeppni í London. Sigurinn er stór viðurkenning fyrir ungt fyrirtæki í Mývatnssveit en Fish and Chips leik Mývatn opnaði árið 2022 og hefur á skömmum tíma skapað sér sterka stöðu meðal bæði heimamenna og ferðamanna. Sveitastjóri og umhverfisfulltrúi funduðu með fjallskilastjóra Aðaldæla og Arnóri sveitastjórnarfulltrúa málefni Þeistareykjajarðarinnar.
Jörðin er einn verðmætasta eign okkar sveitafélags og því mikilvægt að formfesta skipulag umsjón jarðarinnar á sem flestum sviðum, hvort heldur sem varðandi nýtingu auðlinda á sviði jarðvarma, beitar, landbóta og aðgengi ferðamanna. Sveitarstjóri ásamt sviðsstjóra umhverfis- og framkvæmdasviðs funduðu með stjórn sumarhúsa eigenda í Lundskógi í byrjun mars, þar sem rædd voru ýmis hagsmunamál sumarhúsa eigenda, svo sem sorpmálin og eldvarnamál og fleira. Fundurinn var afar gagnlegur og veitti okkur í stjórnsýslinu góða innsýn í málefni sumarhúsa eigenda sem jú sífellt stækkandi hópur í sveitafélaginu. Sveitarstjóri sat námstefnu almannavarna á Húsavík 13. til 14. mars, þar sem boðið var upp á fjölmörg fræðslu erindi þar á meðal hina síkviku jörð hér á okkar landsvæði og ekki síst í okkar sveitafélagi, rýmingaráætlanir, áfallaþol, öryggisfjarskipti, öryggi í stafrænum innviðum og margt fleira. Sveitarstjóri hefur einnig setið þó nokkra hagsmuna gæslufundi, svo kallaða, meðal annars fyrirhugaða lagasetningu afnám undanþágu orkumannvirkja frá fasteignaskatti, fyrirhugaða lagasetningu breytingu á ýmsum lögum vegna einföldunar regluverks og aukinnar skilvirkni eftirlits með hollustuháttum og mengunarvörnum, frumvarpi til laga sameiningu matvælastofnunar, fiskistofu og verðlagsstofu, skiptaverðs og síðast en ekki síst frumvarp ný sveitarstjórnarlög. Þessar fyrirhuguðu lagasetningar snerta allar starfsemi sveitafélagsins á mismunandi hátt og því mikilvægt að vera vel á verði og benda á það sem betur má fara að mati okkar og annara sveitafélaga. Og þetta svona það helsta og ég bara þakka fyrir mig. Takk fyrir þetta Gerður Villingur, takk til máls undir þessum lið. Svo var ekki með leyfi var ábyrta þá það er bara að taka ítrekka þakkir til þín og starfsfólks sveitafélagsins. Það er að mörgu að hyggja og eins og kemur fram í þessu ágæta ávarpi. Sveitarstjórn þarf að fjalla mörg mál og ýmsu tagi og næsta málið þeirrar náttúru að við þurfum að loka fundi. Trúnaðarmál, þannig að við gerum augnabliks hlé.
Þá opnum við hér fund aftur og næsta mál sem fyrir sveitarstjórn liggur er aðalfundarboð á Þurrk EHF. Er það ekki rétt? Jú. Fyrir sveitarstjórn liggja niðurstöður. Já, fyrirgefið, þetta er hérna ekki aðalfundarboð. Þetta er aðalfundur Þurrks EHF. Fyrir sveitarstjórn liggja niðurstöður frá aðalfundi Þurrks EHF þar sem samþykkt var að auka hlutafé alltaf 4 milljónir króna í tengslum við endurnýjun þreskivélar félagsins. Frestur til að tilkynna hvort nýta skuli forkaupsrétt á auknu hlutafé skal berast stjórn félagsins eigi síðar en 15. apríl næstkomandi. Hlutur atvinnuþróunar þingeyinga, atvinnueflingar þinga sveitarfyrirgefði er 13,2%. Á fundi stjórnar atvinnueflingar þingasveitar fyrir í dag samþykkti stjórn félagsins að félagið taki þátt í hlutafjáraukningunni. Vill einhver taka til máls undir þessum lið? Jóna Björg. Það er lýsið vanlega. Það er rétt. Oddviti, ég vil koma hérna upp og vekja athygli á hæfi mínu þar sem að ég er stjórnarformaður Þurrks EHF. Ég er jafnframt stjórnarformaður BSS Þ sem óstum verulega stóran hlut í félaginu og þar að ekki á ég hlut í félaginu sjálf. Þannig að ég vek athygli á hæfi mínu. Vakin hefur verið athygli á vanhæfi. Þau ykkar sem geta samþykkt að Jóna Björg sé vanhæf til að fjalla málið vinsamlega skeiði merki. Jónu Björg er vísað á dyr klukkan 14:33. Vill einhver taka til máls undir þessum lið? Svo er ekki. Fyrir sveitarstjórn liggur því það liggur því fyrir eftirfarandi bókun. Sveitarstjórn samþykkir að atvinnuefling þingasveitar nýti forkaupsrétt sinn með þátttöku í hlutafjáraukningu Þurrks EHF fyrir 13,2% af nýju hlutafé eða fyrir krónur 528.000 og felur sviðsstjóra fjármála og stjórnsýslu sviðs að tilkynna þátttökuna. Þau ykkar sem geta samþykkt þessa bókunin sem að skeiðu merki, það er samþykkt samhljóða. Mikið hefur merki og Jóna Björg kemur aftur inn á fundinn 14:34. Næsta mál sem liggur fyrir fundinum varðar sveitarstjórnarkosningar 2026 samstarf vegna utan kjörfundar atkvæðagreiðslu. En fyrir sveitarstjórn liggur erindi frá sýslumanninum á Norðurlandi eystra varðandi samstarf vegna utan kjörfundar atkvæðagreiðslu við sveitarstjórnarkosningar 2026. Að þessu sinni hefur embættið ákveðið að gefa kjörstjórnum ofangreindra sveitarfélaga kost á því að afhenda sýslumanni kjörkassa til notkunar vegna atkvæðagreiðslu kjósenda viðkomandi sveitarfélaga á völdum kjörstöðum embættisins. Vonast er til að þetta fyrirkomulag gagnist bæði kjósendum og kjörstjórnum sveitarfélagana en eins og kunnugt hefur kjósendum í sveitarstjórnarkosningum sem greiða atkvæði utan kjörfundar að jafnaði verið leiðbeint að annast flutning og afhendingu atkvæðis síns til viðkomandi annast sjálfur flutning og afhendingu atkvæðis síns til viðkomandi kjörstjórnar eða sveitarfélags. Vill einhver taka til máls undir þessum lið? Svo er ekki. Með leyfi varaoddvita. Þarna er að ræða hreina viðbót við þjónustu umfram það sem hefur gengið. Það sem að þingasveit mun afhenda kjörkassa sem verða þá nýttir á starfsstöðum sýslumanns og aðgengileg þar. Fyrir fundinum liggur því til að bókun sveitarstjórn fagnar boðum samstarf frá sýslumanninum á Norðurlandi eystra sem mun auka þjónustu við kjósendur í sveitarfélaginu og samþykkir að afhenda kjörkassa til notkunar við utan kjörfundar atkvæðagreiðslu hjá embættinu sem kjörstjórn mun nálgast fyrir klukkan 15 föstudaginn 15. maí. Þau ykkar sem geta samþykkt þessa bókun vinsamlega skeiðu merki, það er samþykkt samhljóða. Næsti liður á dagskrá sveitarstjórnar varðar einnig sveitarstjórnarkosningar 2026 atkvæðagreiðslu utan kjörfundar. En fyrir sveitarstjórn liggur erindi frá sýslumanninum á Norðurlandi eystra varðandi atkvæðagreiðslu utan kjörfundar þar sem vakin er athygli á 69. grein kosningalaga nr. 112 frá árinu 2021 en þar er framkvæmdinni lýst svo: atkvæðagreiðsla utan kjörfundar getur farið fram
í húsnæði á vegum sveitarfélags, enda skal sýslumaður að ósk sveitarstjórnar skipa kjörstjóra sem getur verið starfsmaður sveitarfélagsins til þess að annast atkvæðagreiðslu. Heimilt er að ósk sveitarfélags að slíkur kjörstaður sé hreyfanlegur, enda sé jafnræðis gætt við veitingu þeirrar þjónustu. Þar með er ósk sveitarstjórnar nú forsenda skipunar kjörstjóra sýslumanns og bendir sýslumaður á að ef standi vilji sveitarstjórnar til áframhaldandi samstarfs, óskar hann staðfestingar á því svo fljótt sem verða má. Vill einhver taka til máls undir þessum lið? Svo er ekki. Fyrir fundinum liggur því tillaga bókun. Sveitarstjórn samþykkir samhljóða að óska eftir því við sýslumann að skipa kjörstjóra og til að sinna utan kjörfundar atkvæðagreiðslu vegna komandi sveitarstjórnarkosninga og að kjörstaðir vegna hennar verði á skrifstofu Þingeyjarsveitar í Þingey, Hlíðarvegi 6 í Reykjalíð og í Stórutjarnarskóla. Þau ykkar sem geta samþykkt þessa bókun vinsamlegast gefi merki. Það er samþykkt samhljóða. 11. liður á dagskrá sveitarstjórnar hér í dag er aðalfundarboð á aðalfund Bárðarborgar EHF, en fyrir sveitarstjórn liggur boð á aðalfund Bárðarborgar EHF sem haldinn verður mánudaginn 30. mars næstkomandi klukkan 1700 í Kiðagili. Vill einhver taka til máls undir þessum lið? Svo er ekki, en þá er til að bókun þar sem hljóðar svo að sveitarstjórn tilnefnir Knút Emil Jónasson til að fara með atkvæði sveitarfélagsins á fundinn. Þau ykkar sem geta samþykkt þessa bókun vinsamlega skefmerki, það er samþykkt samhljóða. Næsta mál varðar úthlutun styrkja til íþrótta og æskulýðsstarfs. Á 29. fundi íþróttar og tómstunda og menningarnefndar var eftirfarandi bókað varðandi úthlutun styrkja fyrir hluti. Nefndin þakkar umsóknirnar og leggur til eftirfarandi styrkveitingar. Ungmennafélagið Bjarmi krónur 150.000 til uppbyggingar á píluaðstöðu. Ungmennafélagið Efling krónur 210.000 til húsaleigu og endurnýjun áhalda. Hjörvar Þór Nikarsson krónur 135.000 vegna þáttöku með U17 landsliði Íslands í blaki. Jón Andri Nikarsson krónur 135.000 vegna þáttöku í U19 landsliði Íslands í blaki. Frjálsíþróttafélag HS Þ krónur 170.000 vegna þáttöku í Gautaborgarleikunum í frjálsíþróttum í júní 2026. Að auki leggur nefndin til að gerður verði samstarfssamningur við skákfélagið Goðann. Nefndin beinir því til sveitarstjórnar að semja við framhaldsskólann á Laugum varðandi notkun íþróttafélaga á íþróttaaðstöðu framhaldsskólans í þágu íbúa sveitarfélagsins. Vill einhver taka til máls undir þessum lið? Þá liggur hér fyrir fundinum til að bókun. Svo er ekki fyrir ekki. Sveitarstjórn staðfestir til að bókun er svo: sveitarstjórn staðfestir styrk úthlutun nefndarinnar. Sveitarstjórn felur verkefnastjóra æskulýðs, tómstunda og menningarmála að útfæra samstarfssamning við skákfélagið Goðann. Sveitarstjórn felur sviðsstjóra fjölskyldusviðs að hefja viðræður við framhaldsskólann á Laugum mögulega notkun íþróttafélaga á íþróttaaðstöðu framhaldsskólans á Laugum í þágu íbúa sveitarfélagsins. Þau ykkar sem geta samþykkt þessa bókunin sem það skefmerki og það er sjálfsögðu samþykkt samhljóða. Næsta mál á fundi sveitarstjórnar er úthlutun styrkja til menningarmála, en á 29. fundi íþrótta og tómstunda og menningarnefndar var eftirfarandi bókað varðandi styrki til lista og menningarstarfs fyrir úthlutun. Nefndin þakkar fyrir allar umsóknir sem bárust og fagnar gróskumiklu menningarstarfi og hugmyndum í sveitarfélaginu. Nefndin leggur til að Marienbæ-nemendur Þingeyjaskóla fái styrkveitingu að upphæð 300.000, leikdeild Eflingar fái styrkveitingu að upphæð 300.000 og Karlakórinn Hreimur fái styrkveitingu að upphæð 200.000 krónur. Jafnframt leggur nefndin til að umsóknum eyðibyggð í afdölum Fnjóskadals fái sér umfjöllun í sveitarstjórn með hliðsjón af fyrra verkefni Minjastofnunar sem vísað er í umsókninni. Nefndin leggur einnig til að gerður verði samstarfssamningur við leikdeild Eflingar og felur verkefnastjóra að hafa umsóknina til hliðsjónar í samstarfssamningi sem fyrirhugað er að gera við ungmennafélagið Eflingu. Vill einhver taka til máls undir þessum lið? Svo er ekki, það er frekar heitt hérna, það er allir frekar rólegir. Til að bókun hljóðar svo: sveitarstjórn staðfestir styrkja úthlutun nefndarinnar.
Afgreiðslu umsóknar styrk til fornleifarannsókna í eyðibyggðum Fnjóskadals frestað til næsta fundar. Sveitarstjórn felur verkefnastjóra æskulýðs, tómstunda og menningarmála að útfæra samstarfssamning við leikdeild Eflingar. Þau ykkar sem geta samþykkt þessa bókun vinsamlegast gefið merki. Það samþykkt samhljóða. Næsta erindi varðar vinnuskóla og sumarstörf ungmenna. Á 29. fundi Íþrótta- og tómstunda menningarnefndar var eftirfarandi bókað varðandi erindi frá Oddnýju Láru Guðnadóttur varðandi sumarstörf ungmenna. Nefndin þakkar erindið en telur sig ekki hafa forsendur til að taka afstöðu til þess og vísar málinu til sveitarstjórnar. Vill einhver taka til máls undir þessum lið? Svo ekki og hér komin til að bókun. Sveitarstjórn þakkar erindið. Störf ungmenna utan vinnuskóla krefjast sérstakrar skoðunar með tilliti til reglugerðar 426 frá 1999 og annarra ákvæða öryggi og aðbúnað á vinnustöðum. Niðurstaðan svo að ekki unnt að verða við erindinu að þessu sinni þar sem verkefni áhaldahúss og framkvæmdasvið sveitarfélagsins eru sérhæfð og krefjast umfangsmikilla leiðsagnar og öryggis ráðstafana sem erfitt að tryggja. Þau ykkar sem geta samþykkt þessa bókun vinsamlegast gefið merki. Samþykkt samhljóða. Mál nr. 15 frá ungmennaráði varðandi opnunartíma íþróttahúss. Á öðrum fundi ungmennaráðs Þingeyjarsveitar var eftirfarandi samþykkt. Undir liðnum önnur mál. Nemendur Þingeyjarskóla óska eftir því að opnunartími íþróttahúss, sundlaugar og ræktar á laugum verði breytt í samræmi við komu skólabíla úr Þingeyjarskóla á virkum dögum og einnig að helgar verði opið lengur og sundlaugin opin lengur fram á kvöldið. Bókun fundarins var ungmennaráð styður þessar óskir og samþykkir þetta mál. Fyrir fundinum hjá sveitarstjórn núna liggur kostnaðaráætlun aukin opnunartíma sem metin á 5,5 milljónir yfir 40 vikna tímabil. Vill einhver taka til máls undir þessum lið? Svo ekki. Tillaga bókun hljóðar svo. Sveitarstjórn þakkar ábendingu ungmennaráðs og samþykkir lengda opnun sundlaugar á laugum á virkum dögum út þetta skólaár. Í samræmi við framlagða kostnaðaráætlun þessi lenging á opnunartíma verði endurskoðuð fyrir næsta skólaár með tilliti til nýtingar. Þau ykkar sem geta samþykkt þessa bókun vinsamlegast gefið merki. Samþykkt samhljóða. Liður nr. 16 varðar aðalfundarboð á aðalfund Nýsköpunar EHF en fyrir sveitarstjórn liggur fundarboð á aðalfund Nýsköpunar sem haldinn verður 7. apríl næstkomandi klukkan 15 á Berjæja Hótel Mývatn Hótel og einnig í fjarfundi. Vill einhver taka til máls undir þessum lið? Svo ekki. Rífandi stemming. Tillaga bókun svo. Sveitarstjórn tilnefnir Gerði Sigtryggsdóttir sveitarstjóra til að fara með atkvæði sveitarfélagsins á fundin. Þau ykkar sem geta samþykkt þessa bókun vinsamlegast gefið merki. Það samþykkt samhljóða. Mál nr. 17 varðar umsögn 57. mál frá umhverfis- orku- og loftslagsráðuneytinu sem varðar flýtingu uppbyggingar raforku innviða og einföldun regluverks. Á 75. fundi sveitarstjórnar var sveitarstjóra oddvita og varoddvita falið að stilla upp drögum að umsögn og leggja fyrir sveitarstjórnarfund 25. mars og fyrir fundinum liggja drög að umsögn. Vill einhver taka til máls undir þessum lið? Svo ekki. Tillaga bókun hljóðar því svo að sveitarstjórn samþykkir fyrirliggjandi drög að umsögn og felur sveitarstjóra að senda hana inn á samráðsgátt. Þau ykkar sem geta samþykkt þessa bókun vinsamlegast gefið merki. Hún samþykkt samhljóða. Næsta mál varðar ástand hitaveitu frá Reykjahlíð í Álftagerði en á síðasta fundi sveitarstjórnar var sveitarstjóra ásamt framkvæmda og veitunefnd falið að funda með Ólöfu Hallgrímsdóttur vegna ástands hitaveitu frá Reykjahlíð í Álftagerði. Vill einhver taka til máls undir þessum lið? Svo ekki, með leyfi varaoddvita Fossa, það sem kannski vantar inn í innganginn til skýringar er að þarna að ræða bréf frá Ólöfu. Til að bókun hljóðar svo, fundur getur ekki orðið fyrir eftir 9. apríl vegna fjarveru bréfritara.
Bréfritari fær sent bréf með tillögum sveitarstjórnar mögulega lausn ágreinings stöðu Hitaveitu í Vogum til skoðunar fram að fyrirhuguðum fundi. Þau ykkar sem geta samþykkt þessa bókun vísa þess ekki merki og aðlegri leið á svipinn. Mál númer 19 var að Stórutjarnaskóla. Já, fyrirgefðu. Ég ætla að biðja ykkur bara þau ykkar sem geta samþykkt þessa framlögðu tillögu sem ekki merki. Það er samþykkt með öllum atkvæðum nema einu, við einhver á móti. Halldór er á móti. Samþykkt með 8 móti 1. Halldór situr hjá. Fyrirgefðu, greiðir atkvæða á móti, viltu gera grein fyrir atkvæðinu? Svo er ekki. Þá er það, hef ég þá ekki lokið að bara samt ekki. Jú. Erindi númer 19 á dagskránni er frá varðandi Stórutjarnaskóla, starfsemi Hótels Tjarna á starfstíma skóla, en fyrir sveitarstjórn liggur erindi frá Sindra Geir Óskarssyni varðandi hótelrekstur við Stórutjarnaskóla á starfstíma skólans. Vill einhver taka til máls undir þessum lið? Svo er ekki. Til að bókun hljóðar svo, sveitarstjórn þakkar erindið og beinir því til stjórnar Tjarna að koma með tillögur að lausnum og senda að lausnum til sveitarstjórnar. Þau ykkar sem geta samþykkt þessa bókun einsilega skeiði merki. Þá er næsta mál, það er samþykkt samhljóða. Næsta mál varðar drög að reglum styrki til framboða til sveitarstjórnarkosninga. En fyrir sveitarstjórn liggja drög að reglum styrki til framboða til sveitarstjórnarkosninga. Vill einhver taka til máls undir þessum lið? Svo er ekki. Til að bókun hljóðar því svo, sveitarstjórn samþykkir framlögð drög og felur sveitarstjóra að birta reglurnar á heimasíðu sveitarfélagsins. Þau ykkar sem geta samþykkt þessa bókun vísa þess ekki merki. Ég skal reyna að horfa betur. Mál númer 21 er af fundi skipulagsnefndar. Varðar tilkynningar fyrirhugaða niðurfellingar af vegaskrá, en á 42. fundi skipulagsnefndar var eftirfarandi bókað og samþykkt varðandi svör vegagerðarinnar vegna athugasemda sveitarfélagsins niðurfellingu vega af vegaskrá. Skipulagsnefnd beinir því til sveitarstjórnar að taka upp breyttar vegskráningar í samtali við vegagerðina ásamt fleiri málum sem snúa að ástandi vega og umsjón. Vil ég taka til máls undir þessum lið? Gerður. Já, oddviti. Það er einmitt, við erum nýbúin að fá boð fund með framkvæmdastjórn vegagerðarinnar. Það er svo ánægjulegt að segja frá því að þau verða hér að funda í sveitarfélaginu í lok maí og hafa óskað eftir að hitta sveitarstjórn til þess að eiga samræður svona þær áskoranir sem við stöndum frammi fyrir. Ég tel að, eins og við höfum bara oft rætt, þá eru þær bara býsna margar í vegamálum, þannig að ég fagna mjög þessu tækifæri sem við fáum þarna og skulum nýta það vel. Takk. Takk fyrir þetta Gerður. Vilja einhverjir fleiri taka til máls undir þessum lið? Var þetta ósjálfráð hreyfing eða? Nei. Já. Við kippum bara. Þá er liggur fyrir fundin til að bókun. Sveitarstjórn staðfestir afgreiðslu nefndarinnar. Þau ykkar sem geta samþykkt þessa bókun vinsamlega gefið merki. Það er samþykkt samhljóða. Mál númer 22 er einnig af fundi skipulagsnefndar og varðar ósk eiganda Gerði á Laugum stækkun á lóð, en á 47. Já, hér er villa í fundaritun í lið hérna undan, þetta var 47. fundur en ekki 42. Á 47. fundi skipulagsnefndar var eftirfarandi bókað og samþykkt varðandi ósk Baldurs Breiðfjörðs Daníelssonar stækkun lóðar við Gerði. Skipulagsnefnd samþykkir að láta vinna merkjalýsingu og breyta lóðamörkum í samræmi við ósk lóðarhafa og málinu vísað til sveitarstjórnar. Vill einhver taka til máls undir þessum lið? Svo er ekki, með leyfi varaoddvita, þannig að ræða ósk landeigandum smávægilega stækkun og hún verður útfærð og þá skýrist málið líka betur og fær svo staðfestingu sveitarstjórnar í framhald af því.
Til að bókun hljóðar sveitarstjórn staðfestir afgreiðslu nefndarinnar, þau ykkar sem geta samþykkt þessa bókun vinsamlega skefið merki, samþykkt samhljóða. Mál nr. 23 varðar Janusarverkefni heilsueflingu eldri borgara. Á 34. fundi fræðslu og velferðarnefndar var eftirfarandi bókað og samþykkt varðandi Janusarverkefni heilsuefling eldri borgara. Nefndin afar hlynnt verkefninu og felur sviðsstjóra að taka saman minnisblað í samræmi við umræður á síðustu fundum. Nefndin vísar málinu til ákvarðana töku hjá sveitarstjórn. Vill eitthvað taka til máls undir þessum lið? Ragnhildur, ég átti nú vona á að eldri borgarinn kemur hérna. Ekki nákvæmlega þjálfur. Takk, Oddviti. Ein leiðrétting, þetta er sko ekki bara eldri borgarar, þetta eru 60 plus. Ég held að þeir sem eru 60 myndu móðgast að þau segir eldri borgari. En hérna, sko þeir eru nú búin að fá ákveðna útskýringu á Janusarverkefninu og svona þetta er búið að vera að malla sín í haust. En markmiðið kannski bara aðeins renni yfir það, markmiðið er að efla heilsu, vellíðan og sjálfstæði einstaklinga 60 ára og eldra í Þingeyjarsveit með markvissri, einstaklingsmiðari og faglegri heilsueflingu. Verkefnið miðar að því að byggja upp varanlegar heilbrigðar lífsvenjur, bæta líkamlega og andlega getu og styðja við aukna þátttöku í daglegu lífi og samfélagi. Verkefnið felur sér reglubundna þjálfun sem framkvæmd er af hæfu fagfólki og styður þannig við lýðheilsustefnu sveitarfélagsins. Með verkefninu er leitast við að skapa jákvætt og hvetjandi umhverfi þar sem þátttakendur fá stuðning og til að efla hreyfigetu, draga úr heilsufarslegum hindrunum og viðhalda virkni. Nefndin hefur verið að skoða eins og ég sagði síðan í haust og hér erum við komin niður á ansi góða lendingu og þetta er verkefni sem er gert í 2 ára, þetta eru 4 annir, 6 mánuðir hvert þrep þá eða hver önn og fjármagn til heilsueflandi samfélags nýtist þá vel hér í þetta verkefni og ég hvet sveitarstjórn til þess að samþykkja þetta. Takk fyrir. Ragnhildur kom hér fram fyrir hönd eldri borgara. Takk fyrir þetta. Vill einhver annar taka til máls undir þessum lið? Svo er ekki. Þá er hér til að bókun sveitarstjórn lýsir ánægju sinni með þann undirbúning sem farið hefur fram og samþykkir að taka svokallaðan pakka 2 sem inniheldur mælingar, aðganga heilsuappi, fræðslu, innheimtu gjalda og æfingakerfi Janusar heilsueflingar. Sveitarstjórn samþykkir að verkefnið hefjist í ágúst 2026 og að gerður verði samningur til 2 ára. Þau ykkar sem geta samþykkt þessa bókun vinsamlega skefið merki. Það er samþykkt samhljóða. Mál nr. 24 varðar umsagnarbeiðni rekstrarleyfis þar sem fyrir liggur til kynningar hjá sveitarstjórn í ákvæði umsögn sviðsstjóra fjármála og stjórnsýslu sviðs varðandi umsókn Friðriks K. Jakobssonar gistileyfi að Hvoli 3. Þetta er hér lagt fram, vill einhver taka til máls undir þessum lið. Svo er ekki. 25. liður er fundargerðir heilbrigðisnefndar Norðurlands svæðis eystra. En fyrir sveitarstjórn liggur til kynningar fundargerð 247. fundarstjórnar heilbrigðiseftirlits Norðurlands eystra frá 4. mars síðastliðnum. Vill einhver taka til máls undir þessum lið. Svo er ekki, þetta er lagt hér fram til kynningar. Liður 27 varðar svæðisráð norðursvæðis Vatnajökuls en fyrir sveitarstjórn liggur til kynningar fundargerð 124. fundarstjórnar svæðisráðs norðursvæðis Vatnajökuls þjóðgarðs frá 2. mars síðast liðnum. Allt þetta eignarfall. Vill einhver taka til máls undir þessum lið? Svo er ekki, þetta er lagt hér fram til kynningar. 27. liður er fundargerðir samtaka sveitarfélaga á Norðurlandi eystra. En fyrir sveitarstjórn liggur til kynningar fundargerð 81. fundarstjórnar SSNE frá 5. mars síðastliðnum. Vill einhver taka til máls undir þessum lið? Svo er ekki, lagt hér fram til kynningar. Liður nr. 28 er fundargerðir sambands íslenskra sveitarfélaga en fyrir sveitarstjórn liggur til kynningar fundargerð 995. fundarstjórnar sambands íslenskra sveitarfélaga frá 10. mars síðastliðnum. Vill einhver taka til máls undir þessum lið? Svo er ekki, þetta er lagt hér fram til kynningar. Liður nr. 29 á fundinum er farsældarráð Norðurlands eystra og fundargerðir en fyrir sveitarstjórn liggur til kynningar fundargerðir annars
3. og 4. fundarstjórnar farsældar ráðs Norðurlands eystra frá 14. janúar, 11. febrúar og 11. mars síðastliðin. Vill einhver taka til máls undir þessum lið? Svo ekki, þetta hér lagt fram til kynningar og þá slítum við fundi núna klukkan 14:56. Takk fyrir.